Para sa imo, ang life unsa by chance, choice or destiny? Life? Ang life. Life. Choice, di mo po ka. Wala mo gipili. Dili ba kung kanang unsay matabo sa imong life by choice, chance or destiny? Contribute sila tanan, pero ang most nag-contribute o nag-contribute og ako nga factor is by choice. Because you make your life. Charm. Daw sa char. Ba? Nya karon sa may music nga mo fit sa imo, sa Fit imong sa kuha? life. Kuhan. True colors. True colors, dili na kuha, murag. Music na po din gipungutan na sa iyong life. Hala. What seems to be important with the music? Di lang kay para ma-describe na mo through ay pa-describe mo mong life through sa music. Di na kinahanglan, di ba? Di ba kay? Suman ka. At this point of time, I still cannot answer your question, my dear. I still have to think of. Balik ang Carly. Uy, mabugna na gani kanang sa life nimo karon unsa nga music you Hello, think nga mo ano? do I still have to think of songs nga daghan kayong songs tibo kalibutan? Mugani. Say to the world na lang, Carly. Pwede Merry Christmas. Give love this Christmas O ngano Day. da kuno nganong give love this Christmas Day man. Because Christmas is giving. Wait, Joyce, pagka. Christmas is giving. Tsaka kay explanation ay. Love. Sar.